Didimanyisha chapter wadi 11. Pashishe bavo bampesha jilenga dia kupima nadi. Difananga ne dikombo bangamba ne. Juka upime nzubu wa mvidi mukulu. Kabiji ne chilambwilu. Ubale bungi bwa bantu badi batendelelamu. Kaji kupimi lupangu lwa pambelu panzubu wa mvidi mukulu to. Walumba lupeshe bantu babisamba bikwabu. Bantu abu ne bajata kaje chimenga cha chijila ngondu makumi anayi ne ibidi. Meme ne ntume bajadiki banyi babiki. Bavoile bilambe bikaya pale matuku chinunu kamibidi ne makumi asambombo a. Ne bamanyisha bantu bidimvidi mukulu mubambile. Bajadiki babidi aba kemichi ya olive. Ijine miendu ibidi idikumpala kwa mfumu wa buloba. Pigala muntu ukeba kubakengesha. Kapyele kapatuka mukane muabu. Kabutule bene lukuna babu. Nenku muntu wakeba mwakubakengesha. Neba mushipa mushindu au. Bajadiki abu bajide bumfumu bwa kukanga julu. Kukandika mvuna bwa kaloki matuku adibu bamanyishe bantu mwaku wamvide mukulu. Badika bijine bumfumu bwa kwanda muna mai enzamashi ne bwa kunyanga buloba bisangu yonso idibu baswe ne bipupu bya mishindu yonso. Pigala bajadiki bamana kumanyisha byonsi bivwamvide mukulu mubambile. Nyama udi upatuka mukandondo ne abaluishe ne abachumune abashipe bitalu byabu ne bishala panshi mumusesu wa muchimenga chinene. Mwabavu bapopela mfumu wabu pamuchimu cha makane. Chimenge echi badi bachifwanyikisha dinene Sodom na shene Egyptu. Bantu babisamba meku myakulu ne matunga wonso ne bayakumona bitalu byabu matuku asatu ne chitupa. Kaba kwanyisha bwaba bijika nansha. Bantu bababuloba ne basanga batochanga basangishangana ne bintu bwalufu lwabo. Bwalu bambi babidyaba bava batatisha bikola bantu bapabuloba. Kadi matuku asatu ne chitupa mamana kupita bide mukulu naba pinga jila nyuma wa moyo bwabajuka. Bonso badi babamona ne bakwachiga bo bikola. Pashe bambi babidi kungwa di dikola ya mujulu babikila ne. Bandayi kuneku. Bobu kubwela mudivuba. Kubanda munda mwajulu. Bene lukuna babu batangila. Di badi. Chikumile chikola kwenzeka. Chadi ukumi chachimenga kuupuka. Bantu binu mwanda mutaketa kufwa kuchikuminachi. Babu bashala ne moyi kuchina bikola. Kutumbisha bumvide mukulu wa mujulu. Kedigenga di bidi. Kadidi mukai. Di satu didi dilonda amumpindieo. Pashishe mwanjelo wa mwanda mutaketa kwela mpunyi. Mei makola kumvwika mujulu ambane. Bumfumu bwa kulongola buloba budi kudi maweja nangila wetu ne kudi mashiye wenu. Ne bashale ne bukalenga kashidi. Keba kuluma kumyabi ne banai badi basomba munkwasa ya butumbi ili kumpala kwa mvide mukulu. Kudi ela mpala panshi bakokwela mvide mukulu bambane. Maweja nangil vide mukulu wa bukole bonsi. Wewe ujiku uvaku. Tudi tukwele twasa kijila bwalu ujimuleja bukole bwebe bunene. Kabiji bwalu ujimubanga bukalenga bwebe. Bantu babisamba bikwabu bavo bakutombokela ne chishi. Kajijiba jikaji jimane kukumbana. Jawewe kulesha chishi che. Jawewe kulumbuluisha bafo bonsu. Jiba njimana kufika ja kusangisha bambi beba. Bavo bakukwachila mujimu. Ne bantu bebe bonso badi bakunemeka baneme ne bashajile. Jiba njimana kufika ja kubutula badi babutula buloba. Kenzu buamvide mukulu udi mujulu kuzuluka. Mushete wa ndondu kumwene kamu. Mikenya, mikungulu, makuba, chikumina kwenzeka. Kabili mvula mukola wa mabokuloka.